Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws cov phooj ywg tus nkauj muam, yog tias koj tau pom lub sij pheej no lawm, thov kom koj pab xa mus ib leeg xa rau 10 leej, 10 leej xa rau 100 leej, kom tus tij laug Tsav no cov phooj ywg tau paub tias nws tau ncaim lub ntiaj teb no tseg na. Nyob rau ob peb hnub tag los mas nej kuj tseem pom nws ua ib co khaim sawb los yog tias ib co video zoo zoo luag thiab zoo zoo saib tag zog. Nws kuj hu tau ib co nkauj kho kho siab kawg li thiab, tiam sis tsis paub vim li cas nag hmo nws nyuaj siab heev, nws kuj haus tau ib co npias ntau ntau ces nyob rau thaum sawv ntxov no nws kuj lub neej txoj sia kuj tau tag lawm na. Nag hmo mas hais tias nws yuav mus thab hluas nkauj no, yeej tsis muaj neeg xav tias nws yuav li no, tiam sis mas nag hmo nws hais tias nws thab hluas nkauj no kuj mus tau ib hmos. Nyob rau thaum sawv ntxov thaum nws lub neej txoj sia yuav tag no, peb kuj mus sam pab no kuj mus ntsib nws lub cev, nws lub neej txoj sia kuj tau tag lawm. Kuv thiaj tau hu rau tus hluas nkauj, tus hluas nkauj tuaj txog, tus hluas nkauj tus tab tom khawm khawm nws no na, tuaj txog ces quaj loj heev na. Vim tias thaum nws tseem ua neej nyob mas nws niam thiab txiv lawv tsis pub nkawd ob leeg sib yuav na yom. Ces tam sim no nws tau tag lub neej txoj sia, tus hluas nkauj kuj ho deb kawg los na. Tus hluas nkauj nyob sab sab ho nws nyob rau sab tom Tooj Kuam no sam pab nyob tom Sib Vab, hluas nkauj los, tus hluas nkauj quaj loj heev. Ua rau tus hluas nkauj kuj tau mus nram hoo maum thiab tus hluas nkauj tsis nco qab lawm na. Yog tias nej cov uas yog tij laug Tsav tus phooj ywg nej leej twg pom lawm thov nej tuaj saib nws ua zaum kawg na. Tu siab tshaj plaws uas peb ib tsoom Hmoob sawv daws tseem poob ib tug tub hu nkauj zoo zoo li no lawm thiab vim tsis paub vim li cas, yeej tsis paub tias ho nws lub neej yog vim li cas, yeej tsis paub nws muaj kev txob los yog kev txhawj dab tsi nws cia li ua rau cov Hmoob txoj sia txaus lawm na. Kuj yog ib qho tu siab tshaj plaws, yog tias nej leej twg tau pom thov pab forward rau txhua txhua lub cheej tus tij laug no cov phooj ywg tau saib thiab tau pom ua zaum kawg. Yog nej leej twg xav pom nws cov nkauj thiab xav rub tau nws cov nkauj los mloog ces rau yog saum YouTube xwb na. YouTube hu tias Pob Zeb Tau Siab no. Nyob zoo peb tsoom txiv tsav sawv daws no, kuv los hais li no xwb, yog tias koj pab forward los kuj forward, yog koj xav tias koj tsis forward los tsis ua cas. Ua tsaug.